Jo, birthday boy lo, pu nang lang tha. Kolo, chan nang cake kangthan nang inghong hedet ke netum ha. Inghong hedet lo nu. Ha? Chinine det lo, ika ke choi kan lo, dolo ya lai netum evanpi apot abang lo. Abang ke hongsar atum evanpi le. Birthday cake lo de. Birthday cake lo ya. Di, nang birthday cake lo. So hello everyone, so welcome back to my YouTube channel, Arun Bor Family. So donmar atum kadokave aphan sitame aphrangsi ajo kimi kardom de ha donmar. Kardom. Lapen donmar atum netum nasi damji ma anon ajo apor hedi, nasi damji ma aphan hedi. Taralangso an mane hedi, so api hem hedi, ni saidu hem mane, asopo birthday tho amat lasi nang. Birthday. Oh, si ajo si mane birthday joy po ker hedi. Amat lasi family ya. Netum, netum anta nanghanglo lapen ako ong netum anta hanglo lasi ong atum ta vangpo family pen lapen netum sitame dak pen dunpo lasi, non abang ke saidu hem an pali dunpo pulo Taralangso an lasi kadokave sitame donmar atum labangso video nangtum kecheng mesi yo nanglang lo de lapen. So donmar atum non abang ke kebar pulo ya, hemar sitame chingthang-e jat la helmet tame chiku pon le pulo ya. Birthday ni sitame chithik lap lo ya, iri mane samu ime didi iri ya ok sitame chithang pon le lo ya lap lo. Te non abang ke kebar pulo donmar atum lasi to nanglang bom mo, to edeng ano mesen plang ban pulo de ha donmar. So donmar atum non abang ke market nangli-et lo ya, na pini nokjir han hedi mane ador kekom kam achoi son ponpi lok po pulo mane birthday along kedun pulote asap sut ke ponpi ne mati di, lasi pu iri angse kedun ke cheron ne dei mati di, non abang ke, oh, choi nampi pon lang kali, non pu hem sor abang mai bom. Pink, apian achoi lo ba. Oh, lagi abang ya teman tu. Jurmon ko. Jurmon he. Oh, holap bang. দুইটা ল'লে কিমান হ'ব? Donmar atum non abang ke enjoy ingvai pon lang pu ya. এটা 350 কে, দুটাৰ পৰা 700 হ'ব। অলপমান কমাই দে আৰু, সদায় ইয়াৰ পৰা লয়, সদায়, অ। সদায় বছৰৰ। So family non abang ke choi namtang ejat-et pen, birthday pu Rohon Tokbi han hedi chetong lok lo ya. Tovar along amatsi sapsovet sitame hem sor abang tangka pi tekang lo ya. Birthday non abang ke kedam lo ya, donmar atum andak saidu hem an pali dunji aphan hedi. Yo dam bom lo, anparta hedi arni kangsam apor ma he yo dopik an yo, arni kangsam ani ajo lo he. Arleng dopikpik an, amat non abang ke dam. A few moments later. Non ke nangli ejat-et pen anparta cake ta sedak si kangthan he yo, mane ne abang hedi non ajo si kangthan bon, ta video paklang ko ko dam ya ha. Non la cake kangphar chon cholo di. Non ke ingthan ejat-et lo, sedak si kangthan lo bo. Birthday mama lo cake kangthan ahut kedo ke. Aphi ke ba. Pi ha? Aphi. Aphi. Mo athak, athak aphi. Athak aphi he. Nang hang hindi lo nang pu nang call nang di ko cake kangthan ahut. Me nangvi bon pulo. Nangvi bon pulo nang nangthan the lo ko masi. Vangji, vangji bon bon ma. Pulang. Pacho chithai vangji mo. Bai chithai na jar. Yo, birthday boy lo de donmar atum nang. Nang men than nang men. Nokjir. Nokjir. Akur ka? Timo. Nokjir timo. 5 years lo de. Nangke pator. Pator. Ako ta pator lo pula. Nang me ejat-et lo, anparta non abang ke me chinghip yo. Anparta non hadak Manja sor ong atum abang ke non si bang nang, non si nai bar nang si he. Mai nangli bo kangchak lo. Ni ko. Pian te dapat cho. Prap u he. Nang lang ha. Kolo, chan nang cake kangthan nang inghong hedet ke netum ha. Ha? Chinine det lo, ika nai nang ke chu-etji pulo bo. Nang bipi ma, nang bipi pen netum ha. Nang bipi ma. Birthday non ke lagi roti chop cholo bo. Chan alu chop lo. Ya. Non abang ke dak nangli-et lo la. Hem mane laso birthday. Kan lo 5 years kechok lo di. 5 years chok lo. Nang han pen choi nangvanpi ko ma nangpipo de. Non nangli ko, non nang paklang lo. Ma nangpipo de, ma nangpipo. Yo ke. Birthday boy ke choi pen lo dolo ya lai netum evanpi pon bang la. Bang e hong sar to van pi ni. Nangthon noi nanghan de. Achi ave ni nangpi ke. Oi, ko print rin yo. Nangjer. Langme ma langno lo. Birthday hala bang jirmon bang ke netum ahem ingthum damde ba ning ke-oi lok lo ya. Lahai bang ke birthday cake ke. Sok ni ong tum anta nangle lok lo ya. Bang ke Saidu lo. Martin amang ke birthday cake. Pathe hoi ne. Bukan nangchoi pen lo, bukan nangji. Chingchoi mo ko da. Chingchoi mo. Man, chingchoi che non ne. Mo da phrang ma. Non chingchoi no ko langme ma langno ma. Birthday cake lo. Birthday cake lo ya. Birthday cake. Yo, han choi pan choi lo nang ni. Sender, birthday choi he ni. Thik ver lo bo. Choi chingchoi lok lo non kiri. Mon han choi van ko chingchoi lo. Jir han ekta la han ekta la van. Ko yellow color chelon lo ko ne. Pen mai hem pa idam rong. Ko jirmon, ui ko. Ani oi tho netum ingthum damde der ma. Yo, ho la bai no yo bai. Martin amang ke, tong lap ke non amang ke, Saidu bang han he lok lo. Nalo. Rong nalo. 2 hours later. Don Martin amang ke chetang ya jada pen hem kachedam mo pule ni ong lum da ong sar na. Saidu dun da. Pulo ke. Oh, ito. Bye bye puna. Ay, kamu ni ta ka. Hem dam ni ya, namai. So, don Martin, ya, namai ke, dak Saidu hem pen ya di, mane, chu et, jun et, jat et pen, namai ke, hem chelo, no, hem chele ele yo. Non apor putang ke, 10:03 lo yo, don Martin 10:03 lo, anbar de, chu et, jun et lo, lapen. Mane, di netum amang matha bang ke, ajo si cake nangthan ibon ke di. Ajo si cake nangthan ibon ma cake nangthan hai jam paklang mo bela di amat latum amang ke mane di hala nokjir bang di mane hala Saidu supo bang koi koi det tho amat si adap nangthan det tho amat. Lasi mane di cake nangthan bang paklang mo bela tame ya. Kebipi a cake ko bang ke lahai ke paklang mo di di. Anbar de di, anbar de damlo. Ambang netum kedam ahut sitame han an ahut sitame pamen lap ya lo amat hopu ong han mate ong sar man kanghong ai Richard mate di lasi hala inghong lo ya lo kecho yun than aphrang mate di don Martin lasi. Lalo aphrang mang la don Martin mane birthday mane ajo si cake nangthan ibon ma cake nangthan ahui nangpaklang mo ke la di nangkoman sitame nangthan lo amat sitame. Kali de lo lasi ni hala nokjir di mane nokjir bo mane di Saidu supo amen di pining ya 5 bosor cholo to lasi netum name ya ta pon pimo sitame choi epak mane pen epak ador ikon kan sini pon lo ong lo mane lo tak sampai kan. Lasi di nang we bai pura family ya lo dak. Ong sa Saidu mane ako Saidu la tum anta mane ingdun lo mane Saidu do pik ya lo. Pakang sar mati di nang tum sitame paklang lo si don Martin. Nangtum kadokave sitame labangso video kecheng lagi yun nang ko choro lo lapen a video jongsi lang mesen